Et ça c'est vrai, j'ai de gagner. Casse les manches comme Samuel, Samuel Mtiti. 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 Et s'il y a trop, on peut toujours appeler Benjamin Mendy. Et s'il y a trop, on peut toujours appeler Benjamin Mendy. Ramenez la coupe à la maison. Allez les bleus, allez. 20 ans après, c'est le moment. Allez les bleus, allez. Ramenez la coupe à la maison. Allez les bleus, allez. 20 ans après, on est champion. Allez les bleus, allez. Qui contrôle le terrain? Blaise Matuidi, yeah. Avec lui, on est serein. Blaise Matuidi, yeah. Qui contrôle le terrain? Blaise Matuidi, yeah. Avec lui, on est serein. Blaise Matuidi, yeah. Passement de jambes, crochet à gauche, à droite. Kylian Mbappé. Accélération, virgule, petit pont. Frappe, Kylian Mbappé. Je sais plus si je suis gaucher ou droitier, je tire des deux pieds. Ousmane Dembélé. Je sais plus si je suis gaucher ou